Look at it. I've said this before. Eh? I don come again o. E go be like say wahala driver dey always find something to talk about. But look at this. Eh? Just take a look at this. Is it nice? See, some people are not worth inviting to your occasion. Some people, be it friend, brother, sister, or whoever, some are not worth coming to your event. You have to filter the kind of friends you go out. Imagine this girl. How can you dance with your friend husband? Or I don't know what is going on there, but I think it's a wedding. That's the bride and that's the groom. See, she even use her nyash, her V boot. She use her V boot, push am one side, and the bride dey there dey laugh. She dey there dey laugh, dey smile. You see am? Tomorrow now, you go come up say your husband dey cheat on you. Na so e dey take start o. Na so e dey take start. And where you come comot go? Na your wedding. Where you comot go? You suppose dey rock your husband, dey rock am with your V boot. You no dey rock am with your V boot. You comot. Na im your friend, imagine. Hi! Na im your friend come dey, omo, come carry that her V boot dey rock your husband. Tomorrow you go say your husband dey cheat on you. Na so e dey take start. Na so. You no go use your upper. Eh? You no go use your upper. Xandas Mirelacumus. Hi! And see the man, the man just relax. Carry him hand up. Dey enjoy himself. And you dey there, dey smile. Dey smile. Dey push am. The girl dey push you too. You dey smile. You think say na there e finish. E no finish there o. E no finish here. It's always good to know the kind of friends you move out with, the kind of friends you go around with, the kind of friends you come to wedding, come to event with. Na so. You see am? You see am? She, oh my God. Hi! There is something going on. I dey tell you, look this thing well well. There's something going on between this man and this lady. Something is going on. It's not right here. Something is not right. Look at it. Hi! It's always good to know the kind of people you go out with all the time.